Phre achiklo niphai 24 Themana arni pachetongdunsi Arnam aphan kardom kardi alun ajir pen solangdo arat aphan ning keparong ponji pu pen Sok Phe-e Anglong Cine Production pu a-channel ingpu ponlo. Sok Phe-e Anglong Cine Production a-channel kangpu pon lake Lokhimon aron along lun lam tomo ason ason Arnam aphan kekroi nangji lapen kero nangji karcho nangji heihui alamthe aputhak atok ano abangphu abangphutin along sitame kepale dam thekji aphansi labangso achatai mang pon mate ingpu pon iklo. Lasi labangso Sok Phe-e Anglong Cine Production a-channel kelang longverji aphan nanglitum ahin pen nangcherap nangcheto lapen hirjume nepidunpo pusi choningri pen pachini ponlo. Sok Phe-e Anglong Cine Production along CEO lake Robinson Terang, producer Boloram Phangcho lapen director lake Raju Tisso atum henlo. Lasi ning keme ning kangsam pen kadokave sitame bidi sore lapen kelang pen nangcherap nangchetodunpo pusi pachini pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.